Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he kaungā fononga, koeʻuhi ko e tapu fononga hao ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Lava ai ke tau haʻu ki hono ʻao ke fai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kole ke kamata ke tau polokalama ʻi he ʻaho ko eni ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Mālō Sīsū. Mau ʻilo ko ʻemau tūʻuta ʻi he ʻaho ko eni makatuʻunga pē he angalelei pea mo e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi. ʻEiki, ʻoku mau haʻu ʻi he ʻaho ko eni ke fakahīkihikiʻi, fakalangilangiʻi pē ʻa hoʻo ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo kapau te mau poto hono hiki ʻa hoʻo ʻAfiona, te ke hanga ʻo tohoaki ʻa e ngaahi mata kotoa pē kiate koe he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Ko ʻemau haʻu ke fakalangilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻaki e māʻolunga taha homau loto, ʻaki e māʻolunga taha homau ivi, homau ʻatamai, ka lava ke mau hifo hoʻo ʻAfiona ʻo feohi pea mo kimautolu he ʻaho ko eni. Haleluia. Mo hanga ʻo fakafoki e ngaahi langilangi mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi Sīsū. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ko e kole ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni ʻaki ʻetau kiʻi hiva praise and worship pē ki he ʻOtua, pea toki hoko atu ʻetau polokalama. Haleluia. ʻĒmeni. You are a miracle working God. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Ko koe ʻOtua ʻofaʻia ʻo ni mo e kahaʻu. Sīsū, Sīsū. ʻOku ou falala kiate koe, ʻo ni mo Sīsū. ʻOtua, ngāue mana fakaofo. Sīsū, ko koe pē ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. Muʻa ki koe ʻo e ngāue talu mei tuai. ʻOku ou falala kiate koe, moʻui ni ʻo ni mo Sīsū. Haleluia. ʻOtua. Sihova ē, kamataʻanga mo e ngataʻanga. Sihova ē, Sihova ē, Sihova ē. Hallelujah, hallelujah, Lord. Sihova ē, Sihova ē, Sihova ē, kamataʻanga mo e ngataʻanga. Mālō, fakafetaʻi. Sihova ē, kamataʻanga mo e ngataʻanga. You are Yahweh, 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 you are Yahweh. Hallelujah. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Hallelujah, mālō, hallelujah. Mālō ē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō ē, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Haleluia. Mo e pongipongi mo e kahaʻu na, taʻengata pē ā, taʻengata. Mau ʻOtua, mau hū atu ʻEiki, kau mo e fakafetaʻi. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e lea fakaʻosi ʻa e ʻOtua ki he māmani. Ko ia pē ʻa e hala moʻoni mo e moʻui. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e lea fakaʻosi ʻa e ʻOtua ki he māmani. Ko ia pē ʻa e hala moʻoni mo e moʻui. Haleluia. Mau ʻOtua, Haleluia, mālō ē. Mau hū atu ʻEiki, kau mo e fakafetaʻi. Haleluia, mālō. Mau ʻOtua, kololia, mau hū atu ʻEiki, kau mo e fakafetaʻi. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Mālō, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Amen. ʻOku ou tui e kaungā fononga ʻi he fononga ʻo e ʻaho ko eni ʻoku mahuʻinga ke ta haʻu ʻo hū ki he ʻOtua. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni ka lava ke aʻusia ʻe he ʻOtua ha lāngilangi makehe. ʻI he ʻaho ko eni pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki e kaungā fononga. Mālō ē. Ko e kole pē he kiʻi faingamālie ko eni ke fai muʻa haʻata lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻI he kiʻi faingamālie ko eni ʻo hiki pē ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko e hiva naʻa ta fanongo ai ʻoku taau ʻa e ʻOtua ke fakalāngilangiʻi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, pea ʻoku taau ki he ʻOtua ke tau hanga ʻo fakahikihiki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke tali mai ʻetau lotu. Mālō ʻaupito ʻEiki, fakafetaʻi, mau fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona. Yes, Lord, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ngaahi tataki kuo ke fai maʻa kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku hounga ʻaupito ki homau loto ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e tuʻu tafaʻaki ʻa hoʻo ʻAfiona pea mo kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku lea ʻa hoʻo ʻAfiona ʻi ho folofola ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻo kapau te mau haʻu ʻo fakafetaʻia ʻa hoʻo ʻAfiona, fakahīkihikiʻi ʻa hoʻo ʻAfiona, pea hifo ho Laumālie ʻo feohi pea mo kimautolu ʻi he ʻaho ni. Pea mau fakafetaʻi ai kiate koe. ʻEiki, mau haʻu ʻi he ʻaho ni ʻo tālolo kotoa pē ʻi he ʻao ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻo fakahīkihikiʻi mo fakalāngilangiʻi pē ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻaki ʻa e kotoa homau loto, ʻaki ʻa e kotoa homau ʻatamai, ʻaki ʻa e kotoa homau laumālie, ka lava ke mau aʻusia ʻa e divine spirit ʻa hoʻo ʻAfiona ʻiate kimautolu he ngaahi ʻaho ni. He ʻoku lea ʻa hoʻo ʻAfiona, kuo pau ke mau nofo ʻi he ngaahi tuʻunga māʻolunga ʻo e moʻui, ʻo fai ai ʻemau hiki ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko e taimi ē te ke hifo ai ʻo feohi pea mo kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu. Mau kole pē ki ho Laumālie ʻi he ʻaho ni. Tuku ke fafale ho Laumālie ʻiate kimautolu, ʻe ʻOtua. Pea pehē foki ki he folofola, ke hanga ʻo tuku ki homau loto ke vahevahe ia ʻi he ʻaho ni, ʻe Sīsū. ʻEiki, mau kole, tuku e ivi ʻa e Laumālie, ʻe ʻOtua, ke hifo mai e ivi ʻa e Laumālie ʻo fafale ʻi he folofola. Pea pehē foki ki he ngaahi loto kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Kalasi fakavolu homau ngaahi loto, ka lava ke mau tali ʻa e folofola ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻoku ke tuku ke ako pē mei ai ʻemau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku mau fakafoki e ngaahi lāngilangi pea mo e ngaahi kolōlia ke lāngilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Hoko atu ʻOtua ʻemau ministry ʻi he taʻu ko eni ʻOtua. ʻAmanaki ke mau ʻalu atu ʻOtua ʻi he uike kahaʻu ʻo hoko atu ʻa ʻemau ngāue fakaʻevangeliō ʻOtua ʻi he fonua ko eni. Ka mau kole ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke lotolotoi ʻiate kimautolu ʻOtua. Mau fiemaʻu lahi ho Laumālie ʻOtua. Hanga ʻo empower us, Lord, ki he ui ʻoku ke hanga ʻo fai ki heʻemau moʻui ʻOtua. Ke mau fakakakato ʻaki ʻa e kaveinga ʻa e ʻAfiona ki heʻemau moʻui he taʻu ko eni. Tuku mau ʻoatu ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻIa Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Tatau pē mo e hā ʻeku maʻu fiefia lahi koeʻuhi ko e faingamālie kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku maʻa kitautolu e kaungā fononga, pea ʻoku ou talitali loto fiefia e tokotaha kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa mahuʻinga he anga ʻetau fononga ʻoku fai, ko ʻetau nofo pē pea mo e ʻOtua ʻo into relationship pea mo e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻĒmeni? Yes. Haleluia. Fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai pē kiʻi folofola ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻi hoku laumālie ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā ia he tohi ʻa Fakamaau vahe 16, veesi ʻuluaki ki hono 20, ko e folofola ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻi hoku laumālie ʻi he ʻaho ko eni ke fai pē mei ai haʻatau fakalotolahi. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻe niʻihi ʻoku haʻu mai ko ē ki he ʻaho Sāpate kuo nau tāvaivaia koeʻuhi ko e ngaahi, koeʻuhi ko e anga e fononga ʻi he māmani ko eni. Ka ʻoku ou tui ka ʻi ai ha meʻa mahuʻinga ke tau maʻunganofo ki ai, ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi maʻu pē ʻetau moʻui, ka ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Pea ʻoku mahuʻinga ai ke tau maʻunganofo ki he folofola ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e folofola ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki, Fakamaau vahe 16, veesi ʻuluaki ki hono 20, ʻa ia ʻe lau mai ʻe hoku hoa ʻa e folofola ko ia. ʻOku ou kole ke mou fakafanongo mai ki ai. Pea hili ia, naʻe faifai pea ne ʻofa ki ha fefine ʻi he teleʻa ʻo Sōleki, pea ko e hingoa ʻo e fefine ko Tilila. Pea hāʻele ange ki he fefine ʻa e houʻeiki hau ʻo e kau Filisitia, ʻo nau pehē kiate ia, Fakatalanoaʻi ia ke vakai pe ʻoku tuʻu ʻi he hā hono fuʻu ivi, pea tuʻu ʻi he hā haʻatau lavaʻi ia, ka mau haʻi ia ke fakavaivaiʻi, pea te mau toki ʻatu ʻe kimautolu takitaha ha afeʻi paʻanga mo ha teau. Ko ia, Naʻe lea ai ʻa Tilila kia Samisoni, Tala mai muʻa pe ʻoku tuʻu ʻi he hā ho fuʻu ivi na, mo e hā ʻe lava ʻaki ho haʻi ke fakavaivaiʻi. Pea tali ʻe Samisoni ki ai, Ka ne haʻi ʻaki au ha fituʻi fau mata, ʻa ia kuo teʻeki ke fakamōmoa, te u toki vaivai ai, ʻo u hoko ʻo hangē ha tangata kehe. Pea ʻohake ki he fefine ʻe houʻeiki hau ʻo e kau Filisitia ha fituʻi fau mata, ʻa ia kuo teʻeki ke fakamōmoa, pea naʻa ne haʻi ʻaki ia. Pea naʻe ai ha niʻihi naʻe nofo ke tokoni ki he fefine, ʻo nau toi ʻi he loki. Pea pehē ʻe ia, pea pehē ʻe he fefine kiate ia, Samisoni ē, ko e kau Filisitia ena ʻoku ʻoho mai kiate koe. Pea naʻa ne motuhi ʻa e fau, ʻo hangē ko e motu ha filo teʻekafa, ʻo ka kiʻi lave ki ai ʻa e maama. Ko ia naʻe ʻikai ʻiloa hono ivi. Pea pehē ʻa Tilila kia Samisoni, Ko eni kuo ke kākaaʻi au, pea kuo ke leaʻaki mai ha koto loi. ʻA, ke ke tala mai muʻa pe ko e hā ʻe haʻi ʻaki koe. Pea pehē ʻe ia ki he fefine, Kapau te nau mātuʻaki haʻi au ʻaki ha ngaahi maea foʻou, ʻa ia kuo teʻeki fai ʻaki ha ngāue, pea te u toki vaivai ai, ʻo taau mo ha tangata kehe. Ko ia naʻe toʻo ʻe Tilila ha ngaahi maea foʻou, ʻo ne haʻi ʻaki ia, ʻo ne toki pehē ki ai, Samisoni ē, ko e kau Filisitia ena ʻoku ʻoho mai kiate koe, he naʻe ai ha malumu naʻe nofo ʻi he loki. Pea naʻa ne motuhi ʻa e ngaahi maea mei hono nima hangē ha filo. Pea lea ʻa Tilila kia Samisoni, Tā ko hoʻo lea kotoa pē kiate au ko e koto kākā pē mo e loi. Tala mai pe ko e hā ʻe haʻi ʻaki koe. Pea tali ʻe ia ki ai, Ka ne ke lalanga hoku fituʻi fingani fakataha mo e lalanga. Pea hanga ʻe he fefine ʻo ne fakamaʻu ʻaki ʻa e faʻo. Pea ne pehē ange, Samisoni ē, ko e kau Filisitia ena ʻoku ʻoho mai kiate koe. Pea ne ofo mei heʻene mohe, ʻo ne taʻaki ʻa e faʻo ʻo e meʻa lalanga, pea mo e meʻa kuo lalanga. Pea pehē ʻe he fefine kiate ia, ʻOku fēfē hoʻo lau ʻo pehē, ʻOku ou ʻofa kiate koe, ʻosi ʻoku ʻikai ʻiate au ho loto? Ko e tā tuʻo tolu eni hoʻo kākaaʻi au, pea ʻoku ʻikai te ke tala mai pe ʻoku tuʻu ʻi he hā ho fuʻu ivi na. Pea ʻi heʻene fakafiu kiate ia, ʻi heʻene lau ʻi he ʻaho kotoa pē, mo fakakina kiate ia, naʻe faifai pea ʻikai te ne meimei kātaki ke moʻui. Ko ia naʻa ne tala ki he fefine hono loto kotoa, ʻo ne pehē ki ai, Kuo teʻeki ke ʻai ha tele ki hoku ʻulu, he kuo u nofo ko e Nāsili ki he ʻOtua talu hoku fānauʻi. Kapau ʻe fafai au, pea toki mahuʻi meiate au hoku ivi, pea te u vaivai ʻo tatau mo ha tangata kehe. Pea vakai ʻe Tilila kuo ne tala eni hono loto kotoa, pea ne fekau ʻo ui mai ʻa e houʻeiki hau ʻo e kau Filisitia, ʻo ne pehē, Meʻa mai ʻa e tā tuʻo taha ko eni, he kuo ne fakahā mai ʻa e kotoa ʻo hono loto. Pea hāʻele hake ki he fefine ʻa e houʻeiki hau ʻo e kau Filisitia, ʻo nau ʻalu mo kinautolu ʻa e paʻanga. Pea naʻa ne fakamohe ia ʻi hono funga, ʻo ne ui ange ʻa e tangata. Pea tele ʻe he fefine ʻa e fīnga ʻe fitu ʻi hono ʻulu, ʻo ne kamata ke fakavaivaiʻi ia, pea naʻe mahuʻi hono ivi meiate ia. ʻĒmeni. Naʻe mahuʻi hono ivi meiate ia. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻe kaungā fononga ʻoku ʻomi he ʻOtua ke fakatefito pē mei ai haʻatau fakalotolahi he ʻaho ko eni, ko e lea e kau houʻeiki Filisitia kia Tilila he ʻaho ko eni, Hei, fakatalanoaʻi ia ke ʻiloʻi pe ʻoku tuʻu ʻi he hā ʻa hono fuʻu ivi. ʻĒmeni. I believe ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga hono hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga. He ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi feinga ʻa e fili ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e pani fakalaumālie ʻoku ʻi loto hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e tefitoʻi kaveinga ʻa e fili ʻoku ne fai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻene hanga ʻo ʻai ke tau lea ʻaki ha ngaahi talanoa, pe ko ʻetau lea ʻaki ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu moʻoni, pe ko ʻetau hanga ʻo fufū e ngaahi talanoa ko ia, ke ʻoua naʻa ʻiloʻi hoto mālohinga. ʻĒmeni. Ka ʻoku taha pē ʻa e kaveinga ʻa e fili, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e pani fakalaumālie ʻi hoʻo moʻui, ʻa ia ko ē ʻoku te lava ai ke te fononga ʻi he ikuna pea mo e mālohi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakatalanoaʻi. Hey, fakatalanoaʻi. The more he talks, the more we are able to know his strength. Ka lava ke tau hanga ʻo fakavaivai. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia ia e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Tala mai ʻi he tohi ʻa Palōveapi, ko e moʻui pea mo e mate ʻoku tuʻu ʻi fē? ʻElelo. Oh, haleluia, fakafetaʻi. ʻOsi hanga pē he folofola ʻa e ʻOtua ʻo fakamahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke toe tuʻu ʻa e mate mo e moʻui ʻi ha toe tafaʻaki kehe, tuʻu ʻa e mate mo e moʻui ʻi fē? Which means kiate kitautolu, kuo pau ke tau hanga ʻo tokangaʻi hotau ʻelelo, he lava pē ke hanga he ʻelelo ʻo ʻave kitautolu ki he mate, pe ʻave kitautolu ki he moʻui. ʻO hangē pē ko e meʻa ko ē ʻa Tilila naʻe fai kia Samisoni. Oh, haleluia. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, talanoa mai. Speak to me, speak to me. I want to know your strength. ʻOku ou fakaʻamu ke u ʻiloʻi ho mālohinga. ʻĒmeni. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ke talanoaʻi, talanoaʻi. The only way ke hanga ha taha ʻo tuku hifo ha taha ʻi he tuʻunga taki, ko ʻene hā? Fake news. ʻĒmeni. Ko e meʻa ia ʻoku tau mamata ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e ngaahi news ia ʻoku tau mamata ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke toe moʻoni ʻa e ngaahi fakamatala ia, ka ʻoku ʻalu ia pea mo e hā? Oh, haleluia, fakafetaʻi. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻosi hanga pē he ʻOtua ʻo fakahā mai kiate kitautolu heʻene folofola. Ei, ko e mate pea mo e moʻui ʻoku makatuʻunga he hā? Oh, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ko ē ʻoku feinga ai ha loea ke ne hanga ʻo tauʻi ʻa ha moʻoni ha taha, ʻoku ne fakafanongo ki he hā? Ki he ngaahi fakamatala ʻoku fai. Pea toki nofo leva ʻa e loea ko ia ʻo hā? ʻO faʻufaʻu ʻene ngaahi meʻa ke ne hā? Ke ne ofeʻi ʻa e moʻoni, pe ko ʻene ofeʻi ʻa e hā? ʻA e loi. ʻĒmeni. Oh, haleluia. ʻO kapau ʻoku makatuʻunga ʻa e successful ʻa e kau loea mei he anga e talanoa, fēfē ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua? ʻOku makatuʻunga e hā? ʻA e moʻui pea mo e mate mei fē? Oh, haleluia. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ia naʻe fai he ʻEiki ki heʻene kau ako, ko ʻene hanga ʻo akoʻi ʻene kau ako ke nau hā? Ke nau tokanga ki he anga ʻenau lea. ʻĒmeni? Pea ko e meʻa naʻa ku mālieʻia he folofola ko eni, ʻohovale pē ʻenau feohi pea mo e ʻEiki, lea e ʻEiki, ei, ko hai au ʻi he sio ʻa kimoutolu? Tau sio ki he mahuʻinga ki he ʻEiki, ke nau hā? Ke nau lea ʻaki ʻa e hā? ʻA e meʻa ʻoku totonu mo moʻoni. Talaange he kau ako ko ē, ei, tala mai he faʻahinga ʻe niʻihi ko ʻIlaisiā koe. Tala mai he faʻahinga ʻe niʻihi ko Sione Papitaiso. Tala mai he faʻahinga ʻe niʻihi ko Selemaia. ʻĒmeni. Ka pehē ange ʻe ʻEiki, what about you? Fēfē koe he ʻaho ko eni? Ko hai au kiate koe he ʻaho ko eni? ʻOku ʻikai ke u fiemaʻu au ia e tali ʻa hai, pe ko e tali ʻa hai, pe ko e tali ʻa hai. Fiemaʻu pē au ia e tali ʻaʻau. Ko hai au kiate koe he ʻaho ko eni? Oh, haleluia. Talaange ʻe Saimone Pita, Sīsū, ko koe ʻa ʻa e Mīsaia. Ko e ʻAlo koe ʻa e ʻOtua moʻui. Hou, ka meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū kia Saimone Pita. Saimone Pita, monūʻia ka ko koe. ʻĒmeni. Naʻe ʻikai ke fukefuke kiate koe ʻi ha toto mo ha kakano. Ka naʻe ʻoatu fakahangatonu. Oh, haleluia. Tau sio ki he anga e fekumi ʻa e ʻEiki ki he loto ʻene kau ako, mo e meʻa ʻoku mahuʻi mai mei honau loungutu. Ka ko e meʻa eni naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakalika kiate au he folofola ko eni. Ko ʻene pehē atu kia Saimone Pita, Saimone Pita, ʻoku ʻi ai e meʻa te u fakahā atu kia koe. ʻĒmeni. Ko ho hingoa ko Pita, ʻo ko Maka. Pea u nofo fakafehuʻi, why the rock? Because the rock makes you stand what? Still. Amen? ʻIkai ke influence ngofua koe ha taha. Oh, hallelujah. That really hit my heart. Because ke ʻilo e palopalema lahi he ngaahi siasi he ʻaho ko eni, it's influences. Amen? Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu he ʻEiki ia ʻa hono siasi ke ha easily influenced. Amen? Ko e pehē atu pehē, nau lele ki hē. Pehē atu pehē, nau lele ki hē. Pehē atu pehē ʻoku kovi ē, pehē kovi ai pē ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu he ʻEiki ʻa hono siasi ke pehē. Fiemaʻu he ʻEiki ʻa hono siasi ke tuʻu maʻu ʻi he moʻoni pea mo e totonu fakaeʻotua. Oh, hallelujah. Mahalo teʻeki ke fuʻu tau lelei kiate kimoutolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ʻe taha ʻa e ʻEiki, ʻikai ke fiemaʻu au ia siasi ke base ʻa e siasi ʻi he lau ʻa hai, mo e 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 lau ʻa hai. Amen? That is why I chose you, Peter. Because you are the rock of all ages. Amen. Ko e tuʻu maʻu pē ʻi he moʻoni pea mo e totonu fakaeʻotua. Fakafetaʻi ʻEiki. Amen. Pea ko e fehuʻi ʻa e ʻEiki kiate au he ʻaho ko eni. Are you a rock? Ka lava ke langa ai hoku siasi. Because real stability ʻo e siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, when you learn to stand upon the rock. Fakamanatu mai he ʻOtua ʻa e anga e langa fale he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e fale ʻoku langa he ʻoneʻone. ʻOku ʻi ai e fale ʻoku langa he funga maka. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻEiki kiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. ʻOku ke hoko ko ha fuʻu maka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e meʻa ko e stability ki he meʻa ko hono siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Pe ʻoku ke hoko koe ko e konga ʻoneʻone pē, ko e tō pē afā, kuo holofa e langa ia. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga he ngaahi ʻaho ko eni, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni, ko ha true Peter, pe ko ha maka ʻoku ne hanga ʻo langa e siasi ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e Pita ia ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke fakaongo ki hē, pe fakaongo ki hē, pe fakaongo ki hē, pe fakaongo ki hē. Tuʻu taha pē. Ko e fakaongo ki he Mīsaia. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka lava ke tolonga ʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Moʻoni. ʻOku ou tui ʻe kaungā fononga he ngaahi ʻaho ko eni, lahi e ngaahi siasi kuo hoko e ngaahi maumau lahi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Because ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Pita moʻoni he moʻui. ʻo nau hoko ko ha fuʻu maka. Pea talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, you are the rock. And you know, ʻikai ke u toe fiemaʻu ʻe au ke u toe langa siasi ʻi ha feituʻu kehe. ʻOku ou fiemaʻu ke langa pē hoku siasi he fuʻu maka. Ka naʻe ʻikai ko e meʻa pē ia naʻe lea ki ai ʻa e ʻEiki fekauʻaki mo Pita. Talaange ʻe he ʻEiki kia Pita, Pita, ʻi hoʻo langa ʻi he fuʻu maka hoku siasi, te u toe fai ai e meʻa ʻoku makehe. Te u toe ʻoatu ai e kī ki he matapā ʻo loto hēvani. ʻOu fakafetaʻi. Tau ʻiloʻi kotoa pē he taimi ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakaava e matapā ʻo hēvani, ko e hā? ʻUha e ngaahi tāpuaki fakaeʻotua. Pea talamai heʻetau folofola, ko e taimi ko ē ʻoku ke hanga ʻo fakaʻatā ai ʻi māmani, te u hanga ʻo fakaʻatā ʻi fē? Just because our mouth is controlled. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau sio ki he ako moʻui ʻa e ʻEiki ki he tangata ko eni ko Pita. You know, ʻiloʻi ʻa e hisitōlia ʻo Pita. Ko e kiʻi tokotaha lele manako maʻu pē ke lele muʻa maʻu pē. Amen. Ka hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi pē ʻa e moʻui ʻa Pita ʻo aʻu ki ha tuʻunga kuo palōmesi ange ʻa e ʻEiki kia Pita. Pita, I made you a promise. Te u hanga ʻe au ʻo fokotuʻu hoku siasi ʻi he fuʻu maka he ʻaho ko eni. Oh, hallelujah. Amen. Now I come back to my word. Tau ʻiloʻi kotoa pē ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Samisoni. Naʻe ʻi ai ʻa e ui makehe ʻa e ʻOtua ki he moʻui ʻa Samisoni. Pea naʻe hanga ʻe he ongo mātuʻa ko eni ʻo Samisoni ʻo fakamakeheʻi, pe ko e tuku mavaheʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Samisoni, ke ne hoko ha taimi ko e hā? Nāsili ʻa e ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. I know each and every one of us have a calling in our life. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni, ko e tokotaha koe ʻoku hanga ʻo fokotuʻu ke hoko ko e Nāsili ʻa e ʻOtua, kuo pau ke hā? Fakamavaheʻi. Amen. Pea ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he ongo mātuʻa ko eni, ko ʻena hanga ʻo fakamavaheʻi ʻa e moʻui ʻa Samisoni ʻo dedicate ia ki he ʻOtua. Amen. Pea naʻe hanga ko ē ʻo fakamavaheʻi ʻa e moʻui ʻa Samisoni ʻo dedicate ki he ʻOtua, naʻe aʻu ʻa e moʻui ʻa Samisoni ʻo ne maʻu ʻe ia fuʻu ivi makehe. Amen. Oh, hallelujah. Faʻahinga mālohi makehe. Pea faingataʻa ke ʻiloʻi ʻe ha taha ʻa e fuʻu ivi ko ia. Ka ko Samisoni pē. Hallelujah, fakafetaʻi. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, ei, ʻai pē mo ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ui makehe ʻa e ʻOtua maʻa hoʻo moʻui. Amen. Oh, mahalo teʻeki ke fuʻu aʻu lelei ki ha tokotaha ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, ei, you have a calling in your life he ʻaho ko eni. Ka ʻoku lea mai ʻa ʻetau folofola he ʻaho ko eni, ʻoku toe ʻi ai mo e ui makehe ia ʻa e fili maʻa hoʻo moʻui. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko ki he moʻui ʻa Samisoni, ʻikai ke ʻiloʻi ʻe he kakai ʻo māmani ko eni he taimi ko ia ʻa e ivi ko ē naʻe ʻia Samisoni. Ko Samisoni tokotaha pē, pea naʻe aʻu, naʻe kinaʻulu e kau Filisitia ʻi he fakakina ʻa Samisoni. ʻĒmeni? Oh, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai he folofola, fai atu ʻa e fai fononga ʻa Samisoni ʻo aʻu ki ha tuʻunga, naʻe ʻofa ia ʻi he fefine, ko ʻetau pehē ko e fefine tuʻa. Naʻe ʻikai ko ha fefine ko e totonu ʻi he finangalo ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Pea ko e taha ia ʻete hoko ko ha Nāsili, kuo pau ke hā, ke fili ʻa hoto mali mei he taha pē ko ē ʻoku nofo tonu ʻi he finangalo ʻa e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke pehē ʻa Samisoni. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe mali kehe ʻa Samisoni. Pea ʻi he ʻiloʻi ko ē he kau Filisitia kuo ʻofa ʻa Samisoni ʻia Tilila, tala mai heʻetau folofola, naʻa nau haʻu kotoa pē kia Tilila. ʻO tau aʻu mai ki he kaveinga ʻo e ʻaho ni. Hei, fakatalanoaʻi, ka lava ke tau ʻiloʻi ʻa hono fuʻu ivi. ʻĒmeni? Pea ko Tilila ia ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻenau haʻu ke hā, ke fakatalanoaʻi kitautolu. Ei, talanoa mai, talanoa mai. Please speak to me. Ka lava ke u ʻiloʻi ʻa e fuʻu ivi ko ē ʻoku ʻiate koe. ʻĒmeni? Ko e ngaahi ʻaho ia ko eni, ʻa e mahuʻinga ke tau tokanga, ke hā, ke anga ʻetau talanoa. He ʻoku ʻi ai e kau Tilila ia ʻoku nau fekumi kinautolu ki ho mālohinga. Oh, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ko e folofola totonu pē eni ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ngaahi siasi, mou ʻāʻā he ngaahi ʻaho ko eni, he ʻoku ʻi ai e fuʻu Tilila. ʻOku ʻi ai e fuʻu laumālie fakatilila. Ko ʻene meʻa pē ʻoku fai, ko ʻene ʻalu holo ki he ngaahi siasi ʻo hā, teu ke hā, fakapoongi ʻa Samisoni. Fakapoongi ʻa Samisoni. Fakapoongi ʻa e siasi ko ē. Fakapoongi ʻa e fāmili ko ē. Fakapoongi ē. He ko e kaveinga pē ia ʻa Tilila. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko ki he tamaioʻeiki ko eni ko Samisoni. Pehē ange Tilila kia Samisoni. Samisoni, tala mai. Pe ko e hā e founga ke mau ʻiloʻi ai e ivi ʻoku ʻiate koe, ka lava ke mau hanga fakavaivaiʻi koe. Fakafetaʻi. ʻOsi hanga pē he ʻOtua fakamahino kia Samisoni ʻa e kaveinga ʻa Tilila ko e hā, ko e fakavaivai. ʻĒmeni? Fakavaivai. Oh, haleluia. Taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tala ia he tēvolo. Ka ʻosi hanga pē he ʻOtua ʻo reveal mai ngaahi meʻa ke te ʻiloʻi ai ʻa e kaveinga ʻa Tilila. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEtau sio ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e ngaahi accusation ʻa e fili he ngaahi ʻaho ko eni, ke fakaholofa ʻaki ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe ʻo e moʻui. He ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tupu ʻa hono siasi, ʻa hono fāmili, ʻa e fānau ki ha tuʻunga māʻolunga. Ka ko e fuʻu laumālie fakatilila ʻoku haʻu pē ia ke hā? Haveki. Haveki. Kaungā fononga. Tau tokanga he ngaahi ʻaho ko eni ki he anga ʻetau fononga ʻoku fai he moʻui. He ko e fuʻu tilila fakalaumālie ʻoku haʻu, ko ʻene kaveinga ko e fakaʻauha pē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. ʻAi atu ko e ʻuluaki sivi, ʻikai pē ko ia ia, talaange ʻe Tilila, Samisoni, toki mahino he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke ke ʻofa koe kiate au. ʻĒmeni. Tala atu ʻe Samisoni, ʻo kapau te ke fai ē mo ē mo ē mo ē, te ke ʻiloʻi ai e ivi ʻoku ʻiate au. Fai he fefine ko eni ʻa e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe Samisoni, ʻikai pē ko ia. Ka ko e meʻa naʻa ku mālieʻia he folofola ʻa e ʻaho ko eni, naʻe ʻikai ko ha ʻaho pē taha, pe ko ha ʻaho ʻe ua. Ka ko e talamai he folofola, naʻa ne hanga ʻo fakakinaʻi ʻaki ʻa Samisoni ʻi he ʻaho kotoa pē. Tau sio e kaungā fononga, heʻikai pē mālōlō ʻa e fili ha taimi ʻa ʻene feinga ke ne hanga ʻo tuku hifo ʻa e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua maʻa hoʻo moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni, ke ta pukepuke ʻa e pani fakalaumālie heʻete moʻui, ʻi hoʻo moʻui, mo ʻeku moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. He ʻoku taha pē ʻa e kaveinga ʻa e fili, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo fakaʻauha e pani fakalaumālie ʻa e ʻOtua maʻa hoʻo moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻi he kuonga fakaʻosi ʻoku ta fononga ai, ko e meʻa ia ʻe ngāueʻaki he fili. Te ne hanga ʻo accuse koe ʻaki ʻa e ngaahi loi kehekehe, koeʻuhi ka lava ke mavahe ʻa e pani fakalaumālie ʻa e ʻOtua maʻa hoʻo moʻui. Naʻe fai atu ʻa e vivili ʻa e kaunanga ko eni, pea ko e ikuʻanga naʻa ne ʻiloʻi ʻa e mālohinga ʻo Samisoni. Pea talamai heʻetau folofola, naʻa nau hanga ʻo taʻaki hono ongo mata, pea kui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he Laumālie, sometime fiemaʻu he ʻEiki ke ne hanga ʻo toʻo hoto ongo pokoʻi mata, ka lava ke stay silent ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui e kaungā fononga, ko e meʻa ia naʻe haʻu ki ai ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki. Naʻe ʻikai ke mangangalele haʻane moʻui ʻi he taimi naʻe kui ai, ka naʻa ne nofo hifo ʻo ne fakaongo pe ko e hā e lea ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. Pea talamai he folofola, ʻi he taimi ko ē naʻe kui ai e tamaioʻeiki ko eni, naʻe kamata ke toe tupu hono laʻiʻulu. And I believe that's whole reason naʻe kamata ke tupu ʻa e laʻiʻulu ʻo Samisoni, because naʻe kamata ke ne toe reconnect pea mo e ʻOtua in silence. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi ʻaho ko eni e kaungā fononga, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ke tau maʻu ha nofo hifo. He ʻoku lea ʻa e tohi ʻa ʻAisea, ʻa e haʻa tatali kia Sihova ʻe fakafoʻou hono ngaahi nguhu. Te nau puna ki ʻolunga hangē ha ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ongosia, te nau hāʻele ʻo ʻikai vaivai. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia he ngaahi ʻaho ko eni kia Samisoni he ngaahi ʻaho ko eni, ke maʻu ha nofo ʻo fakaongo taha pē pe ko e hā e lea ʻa e ʻOtua ki he moʻui. He ko e fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni ke tau maʻu ha nofo ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha nofo ki he telila ʻo e māmani ko eni. He ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua. Taimi ni fiemaʻu he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakakui hotau mata, ka tau faite ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo fekumi pe ko e hā e lea fakahangatonu ʻa e ʻOtua ki heʻete moʻui. Fakafetaʻi. Talamai he folofola, naʻe toe lahi ange e kakai ne hanga ʻe Samisoni ʻo fakaʻauha ʻi he taimi ko ē naʻe tafoki ai ʻene moʻui pea mei he ʻuluaki taimi. Oh, hallelujah. ʻOku ou tui e kaungā fononga, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni, Naʻa ʻoku tau faʻa mangangalele holo pē he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui. Ka lea mai ʻa e ʻOtua. It is time to sit down. ʻO fakaongo taha pē, pe ko e hā e fokotuʻutuʻu. Ko e hā e finangalo ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi. Ko e ako he ngaahi ʻaho ko eni kiate kitautolu. ʻA e mahuʻinga taha pē ki he ʻOtua. He ko e meʻa pē naʻe lea ki ai ʻa e ʻEiki, fekauʻaki pea mo Pita he ʻaho ko eni. You are the rock. Pea ko e fakamaʻa, ko e fakaʻamu ki he fuʻu maka, ke nofo taha pē ʻo fai ʻene langa ʻi he funga maka. ʻĒmeni. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ʻi ai ha kiʻi foʻi hiva ʻa Uimelangi ke fakaʻosi ki ai ʻetau malanga ʻi he ʻaho ko eni. Pea tau toki hoko atu. ʻĒmeni. Hallelujah. I can wash away my sin, nothing but the blood of Jesus. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ke tau lotu. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Ko e hanga akoʻi kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni ke mau mahinoʻi e anga e fononga e moʻui. ʻAho ni ʻoku ke lea mai kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ke mau faite ʻi he ʻao ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻo fekumi pē pe ko e hā ʻa e lea fakahangatonu ʻa hoʻo ʻAfiona kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Toki hā mahino kiate kimautolu hoʻo hanga ui ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Saimone Pita he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ia e fuʻu maka ke fakatefito pē mei ai ʻa e anga e langa homau ʻa e siasi ʻa hoʻo ʻAfiona. Kuo pau ke mau tuʻu maʻu he moʻui. ʻIkai ke waver ʻemau moʻui ki ha ngaahi tafaʻaki kehekehe, pe ko ha ngaahi opinion ha ngaahi kakai kehe ki he anga e langa e siasi ʻa hoʻo ʻAfiona. Ka ʻoku makatuʻunga ʻa e ikuna e langa pē meiate koe pē Sīsū, ko koe ʻa e maka lahi. ʻEiki, akoʻi kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni ke mau maʻunganofo pē ki hoʻo ʻAfiona. Mau ako mei he tamaioʻeiki ko eni ko Samisoni he ʻaho ko eni, ʻa e ui māʻolunga ʻa hoʻo ʻAfiona ki heʻene moʻui. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi feinga mai ʻa e fili ki heʻene moʻui. Ka ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe he ʻaho ko eni, ʻoku ke hanga fakamahino mai kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga pē ke mau maʻunganofo ki hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, he hanga lasi ʻemau moʻui, hanga lasi homau loto he ngaahi ʻaho ko eni. Mau ʻilo ko e kaveinga ʻa e fili ki heʻemau moʻui, ko ʻene hanga toʻo ʻa e ngaahi tuʻunga pani, ngaahi lelei, ngaahi koloa lelei ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻoku ke hanga tuku tafaʻaki maʻa kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kaveinga ʻa e fili, ko ʻene feinga ke ne hanga fakaʻauha ʻa e ngaahi koloa lelei ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻoku ke hanga fakakoloa kimautolu he ʻaho ko eni. ʻEiki, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona, koeʻuhi ko e anga e taki fononga hoʻo ʻAfiona ʻoku fai kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ngaahi ʻaho ko eni ko e fakaʻamu ʻa hoʻo ʻAfiona ke mau tānaki ʻa e ngaahi lelei ʻa hoʻo ʻAfiona ki he lahi taha. He ʻoku ʻi ai e willing ʻa hoʻo ʻAfiona ke hanga fakaava ngaahi katupa loto langi, ka ke hanga huhua mai ʻa e ngaahi koloa lelei ʻa hoʻo ʻAfiona ke mau maʻu ʻinasi pē mei ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻEiki, alasi kimautolu, alasi ʻa e fānau ko eni ke nau mahuʻingaʻia ʻi hoʻo ʻAfiona pea mo e folofola ʻa hoʻo ʻAfio. Taha pē ia e meʻa te ke hanga tāpuakiʻi ai kimautolu, ʻo kapau te mau takaofi pē ki hoʻo ʻAfiona pea mo hoʻo folofola. Ko ia lea fakaofo, lea oʻo ʻa hoʻo ʻAfiona kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Alasi kimautolu, pea tuku ke mau hanga fakafoki ʻa e ngaahi langilangi kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen and amen.